Ehi ma lo sai che è disponibile il mio nuovo store online www.xuder.it dove troverai un sacco di gadget ufficiali e ad edizione limitata mi raccomando facci un salto e soprattutto codice creator xuderone ma adesso video tornare con la violenza e cosa ci posso far tutta una lenza già rinocerello incapato con il grande con uno spruzzo di a sono morto che lei è un po cascato forza sento il sudore che mi esce dal culo ho vinto un roll off perché sono sudato sudo d'inverno l'estate in primavera pincocorone dalla mattina sera la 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 giorni dormendo quattro ore a notte mi hanno ucciso hai cominciato a lavorare sul discorso e noi pensavamo che lei si stesse a me non sembra una bella cosa questa oh è il vino frizzantino mi ha fatto fare routine a me non sembra bella questo non è lo zio franco porca miseria cazzo ma porco porco il cazzo il cazzo ma porca ma cazzo aspetta 600 patatine la madonna è un panata e per oggi le curiosità sono finite ci vediamo alla prossima manancia non pizze che tutti voi vi stavate chiedendo non ci sono ci sono no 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 suta al mer Io non credo AAAAAAAH Mi sento un gatto Ok Questo partito E' mia Veramente Pensavo che erano lasciato giù le granelle Ma vabbè Andiamo Che Questa partita E' mia Sefo Sì hai vinto easy Oddio Oddio No è feo Questo è pesante Questa è pesante Sì si da un ritardo No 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 Non c'è eh VINку Davido VINер Ma che c***o ti ho visto? Ma non ho bisogno da intendere Le polpette Ha fatto le polpette La Pamina Ha fatto le polpette In cantina Guarda così quando andavamo a ballare noi Così quando andavamo a ballare noi ragazzi La presa Bonucci poi l'ha recuperata Donna Romea ha cercato subito La ripartenza di Insigne Venti ancora Palla per Chiesa Sulla fascia destra Chiesa ne brucia uno Passa in mezzo a due Si allarga sul centro Chiesa Palla sul sinistro Va a servire di nuovo immobile Di nuovo Chiesa col sinistro Oh mio Dio che gol Oh mio Dio che gol Oh mio Dio Chiesa Let's go Ne ha bevuti tre Per imparare la lingua Devi stare un po' Lo so Parlare con i bambini E poi dopo Via via Bau guau Capicente di guerra In tempo di pace È un cretino Lo sai che questo non è un canale demente come il tuo E quindi Peno mai che i miei ragazzi non sono così Che è che l'ha detto? Che è che l'ha detto? Secondo te che è che l'ha detto? Me lo sono inventata io Di là Asciu Dai Oh Basta Ma porca miseria Quello What the fuck What the fuck What the fuck Merda Quello se l'è rischiata seriamente sul martello Ma è un pazzo Buonasera Vuoi tirare il dito? No Rutta No Scusa No No Vabbè però io Adesso mi sembra che stiamo un po' Trascendendo No è stato il vino Guarda che sono tutta rossa È stato il vino Cioè qui Qui la qualità sta un po' andando Mi ha fatto fare il rutti La qualità sta un po' scendendo però Adesso non Alleluia Oh Bella alleluia Bella Bella Perché mi sta urlando Mi sciavano da quattro lati diversi Ma come mi sciavano da quattro lati diversi Cos'è quattro c***i Mi scusi nomma Ma cosa sta dicendo Ho mirato la tazza Ma dove Sì Dopo a sotto Destra Sì Da what the fuck Ma perché devo sapere queste cose Non le voglio sapere Finchè non ho visto che era blu Mi sembra molto femminile questa cosa Mi sembra molto femminile questa cosa Mi chiamano superman Cioè tu puoi Cioè non ho capito Lui può Non ho spiccato Non ho spiccato Non ha spiccato Ragazzi Lo so Allora io lo so ragazzi Io lo so bambini Che voi siete svegli Perché sentite i rumori Dalla camera da letto Di mamma Anche se papà è in cucina Lo so Ma non preoccupatevi raga Lo sta facendo per voi Lo sta facendo per voi Fidatevi Fidatevi Fidatevi